Wala na nilumus ka pa. Wala, hindi naman kanaligo. Wala naman kina. Paginiro. Paginiro na manutaw ka. Bay, awa, kita ko cellphone. Makagika na. Basing kinawat mo na. Dili, oy. Iupin ka na. Awa, open ako. Mo nang tagiya ka ng wallpaper? Basing. Di apog na ako na eh. Gani, ba't ignaw? Say password. Na face recognition? Katong scan og na. Na, di na to na ma-open oy. Di mo na masuon ng nawa. Gani, ba't ignaw? Ay sulayan ako papati-bati akong na. Sige. Sige. Tubang na ko ni mo ha. Wait lang. Sige. Na-open na. Sure? Upag ko nagpapati-bati. Pati, gede kignaw bay. Dadang, alin dawatan ng kwarta oh. Pagpalit dito og shampoo og oil. Shampoo og oil. Sige, balik ka na. Shampoo og oil. Kana, balik dayon ha. Shampoo og oil. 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 Shampoo. Agay, nadagma man ka diha. Bangon. Gisugo ka na, sa may paliton nimo. Namoy siya buog foil? Sunod. Pila, boss? 100 lang, boss. Special ka, boss? Ako, special. Basin, ikaw. Ano saan siya? Patubay lang tadaming ko tabi. Patubay lang tadrin. Alam ba yung may gamay? Tulis na. Tulis lonely people in the world. Kukunin mo. Gusto ko matug langit. Langit ka, lupa. Ay. Sorry na, sir. Is it too late now to say sorry?